Hanyo hai tubi phajuka nongni bagui te kaisa katal video norok nugui mankana tinini video ni mangpili tamo tinini video ni mangpili wngkha mosamani video mangpili norok kwbangma video rok ni mosamung rok nugui mankana kebo bo kalbari rogo tongthokjagui mosamani video tai kebo khaiba chuwak nungui hawo gerogui lala liling khe mosamani video mangpili tai kebo khaba nagin dance mwsawi chibuk sukjakma haikhe mosamani mangpili mwtui hai mosamungni bisingo no tei kaisa mosamung tui phikhe nongni bagui omo wngkha cherai chikon chikon mosalaimani mangpili norok nugui mankana video ni screen o borok bo gano bo style khe mosamani norok nugui mankana buma khai ri suo bwsarok khai mosabo hingkha kainarok no sajadi o cherai bwsa bwsa mosama khai tamo dance chwngchunani ani mote hinkhe o mosamung no amo risuo chwng mwsao mosamung hinui mung phari mano tamoni hinkhe o cute cute bachcha rok mosanani bagui kunu dance naigya borok risukmani khorang khana bani borok mosaui mano kainarok bahai ma tongjaka o cute cherai bwsarokni mosamung no nugui kai norok ani video no chajak khaiba ani channel no chajak khaiba like subscribe share khai di mwtui hai tebo kotal kotal video rok manani bagui।